Mbasha Studio. Baba Lao. Ningilanga Nyandolo kubalija. Niko ndani ya Mbasha Studio. Mbasha Studio. Ndani ya Mpanda Katavi. Sambamba sana kama maji na samaki. Bakalangi basumba dilambo ka makono. Totanga hanga bagalu. Doshita geto mayo. Baba jomba kuna manyanda baba. Nalekelangi baba ng'wanoko. Wala kubalija. Zenga kabage. Ya Mpanda. Kono koko kubalimi. Nyandolo kubalija. Ningila hangi ndani ya mizengo pinda. Mkoani. Wapeleke. Niza na nyimbo ya kuhusu na babyaji. Batulwa sana na bana babo. Aliyo hanga babihao bababyala. Goloke bayanda mlefugeja sana. Umayo wako kubyala na busungu gete. Myaji 9 ogulela umayo. Yeye mihayo hangi nayena yakwela kubayanda na banike. Yeye mihayo hangi nayena yakwela kubayanda na banike. Baletula babyaji babo. Malange gashiloko bana. Baletula babyaji babo. Malange gashiloko bana. Untula santula wane. Leka kanyanda ukaboleha. Ukuboleha sana nyanda. Untula myaji gete. Mana kageke ozung'wa gete ulu ntula myaji oko. Yani subutu kutula myaji oko. Baba oko gete okulanga. Okoyaga sana utaule. Untule asonzu na one. Leka kanyanda ukuboleha. Untule asonzu na one. Leka kanyanda ukuboleha. Baba ni baba aliyekuzaa nyanda, mheshimie baba. Mama ni mama aliyekuzaa nyanda, mheshimie mama. Mama ni mama aliyekuzaa nyanda, mheshimie baba. Untule asonzu na one. Leka kanyanda ukuboleha. Untule asonzu na one. Leka kanyanda ukuboleha. Yani hano kuboleha gete nyanda. Mama yako alihangaika sana mama. Jamani mama. Aliumia sana mama. Msichana, umekuwa ulipokuwa, ukashindikana, ukarudi mjini. Wazazi wako ukasahau. Eti kila siku mimi nabana kuwa wazazi wangu hata wafe huko, sijui mimi. Mayo alumilagwa na busungu, alelila aleyomba nacha. Mayo alumilagwa na busungu, alelila aleyomba nacha. Kashina kalebyala leyatumia kwelya kunkoya. Kashina kalebyala leyatumia kwelya kunkoya kubutale. Umayo alumilagwa na busungu, alelila aleyomba nacha. Mayo alumilagwa na busungu, alelila aleyomba nacha. Kashina kalebyala leyatumia kwelya kunkoya kubutale. Kashina kalebyala leyatumia kwelya kunkoya kubutale. Umayo alumilagwa na busungu, alelila aleyomba nacha. Akaluha sana umayo wako aha kukubyala nyanda. Lakini weba ngokula, osaba ng'ombe na magari. Pye ni hela ojisaba. Wiba gete babyaji bako. Koloke bayanda mlefugeje sana. Banike myaji wako kusomisha siza gete. Lakini weba wadula wapandika nimo. Ubiba gete babyaji bole. Ikwandya nahayaga nali nto, ihaha nose nakula. Ikwandya nahayaga nali nto, ihaha nose nakula. Nimpe mimbo ga malange, banhu bose batumamile. Nimpe mimbo ga malange, banhu bose batumamile. Ikwandya nahayaga nali nto, ihaha nose nakula. Nimpe mimbo ga malange, banhu bose batumamile. Baba yali madoka, kulwane na dokwibila. Sasa loleki nakulone nelo kubaneja. Lazima niyombe nkulone. Nitimaga nkono nzamini one. Yali madoka. Nalekugomba kulu nkulone. Nitimaga nkono ngosha. Ntimaga nkono. Ikwandya nali nto nkulone, nibonaga nali nto. Lakini haha nakula. Unene nibuli abana bane buli kwabo nisayila bulogi. Unene nibuli abana bane buli kwabo nisayila bulogi. Nahene iti na mhayo uwelelo aliho hakwambilija. Nahene iti na mhayo uwelelo aliho. babo nisayila bulogi. Isababu niki aliyo hangi unene uyo nababyala. Isababu niki abana bane aliyo hangi nababyala. Nahene iti na mhayo uwelelo aliho hakwambilija. Nahene iti na mhayo uwelelo aliho hakwambilija. Yani gete aho giki mukusayilaga babyaji bing'we giki balogi. U myaji okwe kuja bo shida nyingi. Oli atazwalaga u ngikulu, oli omashila kila ng'umbi, kila kukubyala okuhudumia. I lelo okula ong'ona nogi u mayu. Ulo ki? Nifugija sana bayanda baniki, namuduke sana. Ulu giki ng'ubona giki nahubilaga, ng'unisanga lulu. U mayu okwe okubyala gete, alidakilwa aheshimiwe sana badugu bane. Nani kama mama? Nani kama mama jamani? Mama! Au baba jamani? Nani kama baba? Mama aheshimiwe. Usimvunjie ngumi kijana baba yako. Iheshimiwe tawala ha welelo badugu bane. Utizisanija kisa giki angu uli na hela. I hela jene jako. Lakini heshima itongele. Heshima itangulie kwa mama na baba jamani. Sani wakabage. Mpanda Katavi. Mbasha Studio. Yani Chazi, anabuni mbinu za kwenye chorus. Yembo lya baniki bayanda, usia wa mama. Usia wa mama badugu bane. Usia wa mama. Usia wa mama. Banyali. Heshima itawale, heshima itongele badugu bane. Baniki, heshima itongele. Abadansa bang'wanyandala kubaneja. Heshima, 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 badugu bane. Itongele. Ulayigwa ginehe nyuzi yene badugu bane? Nyuzi yatulagwa na Chazi, makono ga mangu mangu. Just on the beat. Makono mangu mangu. Sambamba sana no Juma, u Juma Ndema Ndoke. Ndani ya Mbasha Katavi. Mpanda. Wapeleke. Banyalali! Banyalali bane! Banyalali! Lekage kutongeja mzaa kaji. Banyalali! Salame! Mwatala! Aya! Wapi machozi ya simba? Machozi ya simba? Wapi machozi ya simba? Nyalali wanu ng'ono yoyo. Mna Mbeya. Machozi! Hi, ole igwe nyuzi. Baba Jomve. Mwana Manyanda. Ah, loko baneja. Swagala. Yani hana loli ilemela, galibipeja, galibipeja, galibipeja. Timuka. Yani ndegwela giki Chazi makono ga mangu mangu. Kazi isonge mbele. Badotutyaga makono. Badotutyaga, badotutyaga. Badotutyaga. 2023. Badotutyaga balengi. Badotutyaga balengi nayombaga shene. Nene lukubaneja. Lukubaneja. Baba Jambo na Manyanda. Chembaga ngoko baba. Asenda Lubanga nao. Ya ng'wa mkulu. Oye byala pya ya ng'wa mkulu. Uloshika de ng'wa mkulu Senda Lubanga. Uchaga ng'wa Jomve. Mwana Manyanda. Umpandika badugu bane. Bo baba buhemba one gete. Swagala banyalali. Banyalali bane. Banyalali bane. Wapi ibiti lya Kongo? Ibiti lya Kongo. Shindekejaga, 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 shindekejaga baba. Shindekejaga baba. Shindekejaga. Shindekejaga. Wapi pipi ya ng'wabelo? Pipi ya ng'wabelo? Eke mbiti ihenge. Mbiti ihenge nyandole. Mbiti ihenge. Ah, twagalaga. Wala iba kine nyuzi yane ye. Abashabiki bane. Abana ng'wa mapole. Namugisha sana badugu bane bashabiki bane ng'wa Mapuli hana aho. Pye na ng'wa Bukulu. Aha ng'wa Mapuli, lyali lilemele libina. Aha ng'waka mpya, ng'weji gwa kane, 2022, lyali lilemela. Banilingaga, giti batonilingaga. Bali bazwala shati giti size yabo. Bali bayibuka singlet giti size yabo. Yali yanungela. Yali yanungela guku. Yali yanungela guku. Wapi madensa, wapi madensa, wapi madensa? Madensa. Wapi madensa? Niko madensa. Wapi niko madensa? Sukali ya manike. Niko madensa. Niko madensa. Nigesejaga sana jidila bya fugo. Jidila bya fugo nyandone. Jidila bya fugo nyandone. Nakugisha sana. Panga ka style nyandone, panga ka style. Hey, wapi Subatanu na lasi nyanda? Subatanu. Tetelaga nyuzi. Tetelaga nyuzi. Ali wapi Kaimani wana wange? Kaimani wana wange. Nyanda Amosi. Nakugisha sana Ngalo. Nakugisha sana Ngalo. Wahimalo Bugalo ikabage. Watega bushuwe Bugalo ikabage. Utegile, utegile mapembe Bugalo ikabage. Nalema balengi, nalema balengi etuja. Yaya etuja balengi. Iti kapiga nani? Ni Chazi Fire. Tukobaneja, tukobaneja, tukobaneja mama. Tukobaneja, tukobaneja, tukobaneja mama. Hey, swagala kabila, swagala kabila, swagala kabila. Hey, lilemela ke libina. Lilemela ke libina. Wapi no mashine? No mashine. Eke mzigo wa limbe. Eke mzigo wa limbe. Dogo mashine. Dogo mashine. Eke ili ape konkila nyandone. Pipi ngobelo. Pipi ngobelo. Shindekejaga. Ng'ombe kulalila. Ng'ombe kulalila. Shindekejaga nyandone. Wahayi nkulwane. Nakugisha sana asente bado na naho. Geshike nunke wa kumwana Juli. Geshike nunke wa kumwana Juli nkulwane. Kula kuhangame sana. Ule nshabiki one sana. Nani kama mama? Mama, nani kama mama? Welelo, mama, nani kama mama? Welelo, baba, nani kama baba? Welelo, baba, nani kama baba? Welelo, baba, nani kama baba? Welelo. Shoo! Makwe manyana! Makwe manyana! Shindekajaga nyanda makwe manyana! Makwe manyana! Tukubaneja! Nizaga 2022, karibia 2023. Mweji gwa 10, yosugilwe ng'oma yane iyi. Nali na Nhujuma Mlema Ndoke, ndani ya Mbasha Studio. Sambamba sana no Chazi, makono ga chabu chabu. Shindekajaga! Bashabiki bane, abanatawala hana aho, akahama ndogo. Uyo mpaka makobi. Tulekele na nyuzi, tukuhayiwa ndina buhaba sana. Tulekele nyuzi, timbole. Lekelekagi sana bashabiki bane. Ndingo ja Ngalu. Omna Mpandashi. Kijijini Kabage. Alafu ange noyomba mhayo gete go maana, badugu bane. Ukubahemba pye abose. Abang'wa babajombe. Ona manyanda. Yashimia kibogota badugu bane. Yaye tuja bogota. Uleke wizira kabogota. Izira kabogota donghana. Utiziza na inge inge, minge minge. Nubogota ni gupandika. Babogota gete Galisea banhu bangi bakadalahile. Amabogota, Galisea banhu kila bangi bakadalahila ngulu. Hey, baba Jombe, mwana Manyanda, oko ng'wakatigezu baba. Hey, asante sana baba. Nashoka Kabake, Panda Katavi. Mbasha Studio.